rozmawialiśmy ze Stanisławem, on mówi, że dla niego idealna piosenka to była taka, jakby to miał być Samson, to była tak, nie wiem, maksymalnie 1/5 z tej piosenki, która tutaj Bitter się, 2 minuty 30 sekund. Dwie zwrotki, dwa refreny i może jakieś instrumenty w środku, ale malutkie, na dwa takty. Dlatego też podziwiam. Był Samson, nie było Samsona, koniec. O, proszę. A to jeszcze te trzy dziewczyny tam trzeba. A, to jakiś refren, czyli dziewczyny i Samson. Czyli dziewczyny i Samson. Sam, już nie sam. Trzy dziewczyny teraz mam. O, dziś je mam, jutro nie. Takie Samson, je. Samson, je. Nowa wersja, tak. Dobrze. Tak. Samsonowi odcięto włosy. Teraz piosenka, która troszkę porusza się po części w podobnej tematyce, ale napisana była na długo przed Samsonem i ma tytuł Ballada o włosach. Tak, bo ten tekst zacząłem pisać w 2011 roku, a Samson powstał chyba 6 lat później, więc to nie jest ze sobą związane. Kosmyków spływają z głowy, otacza je aureola połysków bursztynowych. Zlewają się z czoła równiny, kuszą kształt nierzeźbiony, muskając gładkie policzki, tryskając potokiem wzburzonym. Świetlistą loków kaskadą, kli w twarzy w końcu mijają i wodospadem splątanym już w nowe łożyska wpływają. Po smukłej pędzą kolumnie szyi, drgającej tchnieniem na dumnych wzniosłych ramionach, na trzy się dzielą strumienie. Pierwszy wśród szumów blasku, gęstwiną fal w dół się toczy. Nad gładkich pleców sklepieniem, tysiącem kropel wzdłuż zboczy. Kolumny rąk obmywają rozliczne prędkie strumienie, głaszcząc tak dłonie błyszczące i palce wprawiając w drżenie. Dwie pozostałe od nogi, które na progach ramion w drugą stronę trysnęły, ku górą piersi spływają, skąd jeden rosnąc z wodospad, mieniąc się jasnością w końcu na gładkiej równie brzucha, z hukiem lądują w końcu. Nurt pierwszy już płynie jarem, między jędrnymi wzgórzami rozlewa się siecią po obu skrzącymi wody smogami. Nurt drugi zaś toczy się prędko po cudnej dolinie łona, po życiodajnej szczelinie i łąkach po obu stronach. A potem na smukłych biodrach łączą się liczne odnogi i lśniąca głaszcza ta słona, cudownie rzeźbione nogi, całując kolana kostki i palce głaszcząc w pochodzie, spadają ze skarby stóp włosy i nagle lądują w błocie. Teraz płynąc po ziemi, tracą cudne swe lśnienie, giną gdzieś zaplątane w skały i korzenie. Głębią się z piachem mieszają, brudne i połamane, w suche, zaschłe kołtuny, czarne kłęby splątane. Gdzieś z tyłu została rozkosz, świetliste upojenie, rzeka błyszcząca w
słońcu szczęście trwające mgnienie. Cichość, siła żywiołu, przyjemność, wolność i drżenie. Z wyniosłych doznań radości na twardą spadły ziemię. Nie chciały zostać związane i skrępowane w warkocze. Pragnęły w pełni wolności kosztować życia rozkosze. Za dzikim swym pożądaniem, głosem instynktu zaklęte, pragnęły mieć pełnię szczęścia. Dziś wszystkie zostaną ścięte. Nie zauważyli państwo takie prawidło, że nawet tak ładnie się zaczyna piosenka, a u mnie to się kończy źle.